Dia, bon siman na Minister Ursell Arends, un feliz dia, bon siman na Minister Geoffrey Wever, na nos profesional di sala, na nos miembro di prensa, na pueblo di Aruba, na tur siguiendo nos. Bon bini na conferencia di prensa en conhunto cu Minister Arends y Minister Wever, awe dialuna 17 di juni pa aña 2024. Nos ta cla pa inicia, nos ta pasa pa emisora pa Minister Arends, cu ta bay cuminsa elabora riba e topico di awe cu ta sector primario. Bon dia, Minister Arends, bon bini. Adelante cu informacion pa pueblo di Aruba. Un bon dia, Sandra, y danki. Un bon dia tambe na tur miembro di prensa awe presente y tambe un feliz dia y un feliz siman na henter comunidad di Aruba. Y esunnan cu ta join nos awe a traves di social media pa sigui e conferencia di gobierno. Awe nos tin pa trata e maneho pa loke ta trata sector primario, caminda cu nos ta trahando interministerial, asina cu nan empuha e sector aki nan pa hunto nos por cosecha futuro. Desde 2021 cu nos a bira minister, ambos ta minister di como minister di naturalesa, pero tambe como colega minister Wever, nos a cuminsa traha hunto pa empuha e sector aki nan y cu e meta, e vision y e mision basa riba SDG, SDGs tambe, tabata pa mehora e seguridad di alimentacion, cu acceso na cuminda nutritivo, sigur y produci di un manera sostenibel. Nos ta colaborando cu varios stakeholders pa transforma agricultura den un sector sostenibel, inclusivo, y esaki gobierno di Aruba no por logra riba su mes, nos no por logra nos so, pero nos tin cu colabora cu varios stakeholders di nos comunidad y ministerio sosten tambe pa hunto nos por logra esaki. Ora nos a bira minister na 2021, nos a haya nos mes cu un rapport di World Bank, caminda cu a señala un total di cinco obstaculo y tambe señala pa por empuha e sector aki nan, nos mester yega na solucion pa e obstaculo nan aki y a la vez rapport aki tambe a indica cu nos tabata produciendo menos di 1% na momento nan ey. Awor aki nan na 2024 ya caba nos ta na 3% di tur loke nos ta come na Aruba ta wordo produci localmente. E vision ta pa 2027 nos yega 10% y pa 2030 nos yega 25%. Anualmente Aruba ta importa mas di mei biyon florin, dus mas di 5 of mas di mei biyon florin, dus mas di 500 miyon florin na fruta y berdura. Y ora nos logra aki na 2030 pa tin 25% di produccion localmente, esey tambe ta pone cu nos ta mantene 25% di mei biyon florin aki den nos economia, cu ta crea otro tipo, otro cupo di trabou, y a la vez ta garantisa cu nos tambe ta alimenta nos hendenan cu cuminda cu realmente ta nutritivo y ta bon pa nos salud. E Ministerio di Naturalesa a bin encontra varios reto tambe, fuera di cinco nan cu awor señala pa loke ta trata e rapport World Bank. Fuera di esey nos a encontra reto tambe cu e falta di ley y regulacion, y contribucion insuficiente na seguridad di alimentacion, falta di coleccion di data, y esey ta keda un problema tambe pa nos por haci decision, na ingles data-driven decisions, y instabilidad y falta di resiliencia. Fuera di esey, oportunidad na identifica organisacion y representacion formalisa, pesey mes ta aplaudi cu UFA tambe ta formalisa su mes tambe ta asina cu nan ta e voz pa loke ta trata agricultor, conocimento, capacidad y educacion y cooperacion, esey ta cos cu nos ta tackle tambe, trahando hunto interministerial, tanto Minister Wever y mi ministerio. E prioridad di maneho, manera m'a señala, ta basa riba vision, mision, SDGs y accion di maneho, structura e sector aki nan pa ta mas resiliente y contribucion tambe na seguridad di alimentacion y sigur nos ta sigui fomenta tambe un sector resiliente, pero mas cu tur cos tambe un sector cu ta robusto. E situacion actual pa loke ta trata agricultura of sector primario riba Aruba, ta falta di inovacion y tecnico di agricultura pa supera e ausencia di tera y awa fertil. Pesey tambe nos ta investiga y ta colaborando cu SPO Santa Cruz, caminda cu a traves di Santa Rosa, nos ta duna full un ekipo di hydroponics tambe available pa SPO Santa Cruz, pa asina cu nan por experimenta cu tecnologia. Y nos ta tambe cu varios compania na nos isla ta usando caba. Hydroponics, pero nos kier sigui inculca esaki den e futuro generacion, dus drenta scol tambe cu tipo di proyecto nan aki. Agroforesteria, aki rato mi lo elabora mas riba esaki, y tecnica nan nobo tambe, tanto pa agricultura, pero tambe pa cria, tambe pa pesca, ta cos cu nos sigui inverti den nan pa engrandece e sector primario den su totalidad. Pa loke ta trata e tipo di practicador cu nos na Aruba, tanto di agricultura, pero tambe criador y pesca nan comercial y no comercial, aki nan nos kier traha pa asina e persona ta practica esaki atraves di hobby, dus hobbyist, pa converti nan tambe den parti di comercio y asina nan tambe practica esaki di un forma comercial. E enfoke ta riba genera entrada y ganashi, of practica pa satisfaccion personal, y esaki ta cos cu nos ta atende cu nan tambe vanuit e maneho di sector primario. Y pa trata Santa Rosa mes, dus e Departamento di Agricultura, esaki a wordo estableci na 1976 pa un decreto nacional y durante e periodo di pandemia, dus durante COVID, nos a tambe cu a bira mas claro y tanto tin mas ambicion ainda tambe, no solamente vanuit e departamento di Santa Rosa, pero vanuit e comunidad mes, pa inverti mas den sector aki nan tambe, pa garantisa seguridad di alimentacion localmente. Manera m'a bisa tambe, reto nan cu nos ta encontra ta regulacion anticua y fuera di esaki tambe nos tambe ta encontra e cinco obstaculo nan cu a wordo identifica door di rapport di World Bank, caminda nos ta papia aki nan di awa y coriente, conocimento, finanzas y tambe tereno. Trahando conhuntamente, ya caba nos a logra surpasa tres reto nan aki nan, cual ta awa, caminda cu nos a firma MOU cu WEB, pa asina cu nan suministra awa na 5 florin 50 pa cubico meter pa e agricultor cu ta practica esaki comercialmente y tambe esun cu ta haci esaki atraves di hobbyist cu ta inscribi na Santa Rosa y tambe na KVK. Y pa loke ta trata conocimento, trahando hunto cu Minister Geoffrey Wever no, y tambe cu Qredits, nos a establece Agribusiness Academy pa asina cu empodera hendenan cu conocimento pa nan por pasa over di ta hobbyist pa bay den sector comercial, pa hunto nos por empuha e sector aki nan. Y pa loke ta trata financiamento, esey tambe kisas aki rato Minister Wever por elabora mas riba e AgriFund, cu tambe forma aki nos ta surpasa e obstaculo ey nan. Na momento aki nos ta trahando conhuntamente cu Elmar, dus ambos ministerio, pa asina cu nos por yega na un palabracion concreto pa loke ta trata e reto cu coriente y pa loke ta trata e reto cu tereno, esey tambe tin persona cu minister president, cual ta minister di infrastructura, caminda cu Santa Rosa, lo ta esun cu tambe ta encarga pa duna advies riba tereno cu ya caba ROP y ROPV ta asigna pa sector primario y DEP lo voer uit esaki nan. Dus dentro di poco, esey nan tambe lo tin solucion concreto y ora nan tur cinco obstaculo cu a wordo señala door di rapport di World Bank, nos lo zorg pa atende cu nan y tin solucion practico y concreto pa nan. Pa loke ta trata e contribucion insuficiente di sector aki, mi ta kere ta falta di conocimento, pero tambe financiamento, tur esaki nan ta zorg awor cu nan pa e reto nan aki por wordo surpasa. Un reto si cu nos ta keda mira constantemente ta e ausencia di data. Pakico esaki? Ta biba un percepcion cerca tur hende nan cu practica sector primario cu gobierno kier data pa dal nan, den nan propio palabra, dal nan cu belasting. Esaki absolutamente no ta e caso. E data ta bon pa yuda nos planifica, pa asina cu nos organisa e sector aki nan debidamente. Y esey ta e meta pakico nos ta keda para ariba, pa nos colecta data. Santa Rosa a lansa un aplicacion caminda cu agricultor mes por usa tambe pa suministra data, pa asina cu nos sa kico tur ta wordo cultiva na Aruba, pa asina nos por organisa mes tambe pa loke ta trata e parti di sector primario. E instabilidad y falta di resiliencia, e costo nan operacional ta keda un reto pa loke ta trata awa y energia. Pa loke ta trata awa, unabes cu e RWZI nobo ta cla, lo produci awa di calidad cu lo bira disponibel tambe pa tur agricultor y awa aki nan lo wordo suministra na un prijs mas abou, cu ta hasi e obstaculo kalkulo aki ainda mas, kuminsá nos lo surpasá esaki ainda mas. 5,50 ainda pa nan no, nan ta bisa ku e no ta finansieramente faktibel i si nos por ofresé esaki na 3,50 lo yuda nan pa asina ki nan por invertí mas ainda i produsí mas. Mirando ku nos ta papia aki di agrikultornan ku ta usa awa, ta e agrikultornan ku ta praktiká e forma tradishonal. Ora bo ta usando teknologia, bo ta dependé mas di koriente i ménos awa. Pa loke ta trata e oumento di konstante di preis di gasolin, esaki tambe ta algo ku e piskadónan ta trese padilanti komo un reto, mirando ku si e preis ta subi, esei tambe ta hasi ku nan nan kostonan tambe ta subi ora di subi lamá i pa hasi peska i nos a wak ku último djaranson e preis di gasolin a baha. Nos ta spera tambe ku e piskadónan tambe por yega na otro solushonnan ku kisas ta ménos dependiente riba riba gasolin òf kisas por un dia yega na motornan di bateria ku nan tambe lo por praktiká esaki den un forma duradero pero tambe ku ta aliviá nan kosto pa loke ta trata peska. Organisashon formalisá, Nos ta trahando ku ful e sektor pa tin supsektornan, dus e formalisashon di tur e sektornan aki ku tin representante i ora gobièrnu por papia ku un bos, ku un hende ku ta representá ful e sektor òf un organisashon ku ta representá ful e sektor i esei ta importante pa kada, no solamente agrikultornan pero tambe piskadónan i e kriadónan ta organisá asina ki nan ta mas fásil pa dialogá ku nan tambe. E falta di conocimiento ya caba esaki mi a enfoca riba dje con nos a tackle esaki y kisas Minister Wever lo por elabora ki rato mas riba esakinan. E prioridadnan di e maneho y accionnan cu nos ta tumando den momentonan aki ta structura e sector, nos lo introduci legislacionnan y regulacionnan pa promove practicanan sostenibel y responsabel, e contribucion na seguridad di alimentacion, esey tambe cu enfoke pa garantisa alimento cu ta suficiente pero tambe sigur y nutritivo, y di tres ta pa crea un sector cu ta resiliente y di e manera cu nos ta trahando ta pa bay diversifica tambe loke ta wordo cultiva na Aruba, no loke nos ke logra ta pa tin un sector primario, un sector robusto y cu por contribui tambe na e economia di Aruba. Strategianan specifico cu nos a escoge pa e sectornan akinan nos ta implementando caba ta introduccion di leynan di impuesto actualisa pa suavisa e peso cu ta cay tambe riba full e sector akinanan, implementa certificacion di Good Agriculture Practices pa garantisa e seguridad y e calidad di alimentacion, promove agricultura no comercial, jardin escolar y jardin pa comunidad, Kolaborá ku Ministerio di Ekonomia, Komunikashon i Desaroyo Sostenibel pa por ehèmpel e introdukshon di programa di Agri Business Academy i tambe un Agri Innovation Park. E implementashon di e modelo Hub and Spoke ku koperashon di Santa Rosa pa mehorá efisiensia di distribushon di tur loke ta wòrdu produsí na Aruba. Establesé Plataforma Nashonal di Agrikultura, dus di agrikultornan, pero tambe nos ta bai establesé unu pa kunukero i tambe pa piskadónan. Pa loke ta trata e strategia spesífiko pa e sektor di kria i peska, nos lo introdusí òf nos ta trahando pa introdusí e legislashon pa bienestar di animal, dus nos ta bai over di un hondenverordening pa un dierenwelzijnverordening tratá den sala di parlamento. Introdukshon di interkambio di kria insular pa evitá indogamia, dus esaki ta inbreeding. Nos ta kolaborando kaba ku Kòrsou i tambe ku Boneiru pa hasi interkambio di kabritonan pa asina kinanan garantisá ku esaki por sigui floresé na Aruba tambe. Introdusí un sistema sentralisá i digitalisá pa kria i kultivo. Nos tur por a tuma nota ku siman pasá A wordo señala cu cabritonan pero no tin un forma digital cu nan por wordo intercepta of nan por wordo localisa. E mesun microchip ku nos ta usando pa kachó i pushi, nos ta analisando si esakinan tambe por wòrdu suministrá na kriadónan di kabrito, pa asina ku nan una bes nan yega abatuar por wòrdu matá, nan por scan nan tambe i asina ku nan garantisá ku e ta di e doño ku e ta pertenesé na dje. I tambe nos lo promové akseso na merkado pa kria i produktonan agríkola. Pa loke ta trata e peska, aktualisá e Landsverordening Visserij pa promové métodonan mas konsiente di naturalesa. Esaki ta algu ku nos ta sigui enfoká riba dje. Nos ta bezig tambe pa regulá spearfishing den kuadro legal i pa loke ta trata e permisologia mes di esaki. E aña akinan nos lo hasi introdukshon i nos lo invertí den dos FADs, dus e Fish Fishing Aggregating Devices, dos di nan lo wòrdu instalá den nos awanan pa asina kinanan mehorá e sektor di peska tambe. Mehorá infrastruktura di peska, trahando huntu ku Fundashon Hadicurari nos lo take over pa invertí den tur e pirnan di piskadó. Ya kaba nos a nos a upgrade e pir di Nel, nos a hasi esaki tambe na e rancho na Spaans Lagoen y awor aki nan nos lo bay over pa upgrade esun na Curacabai pero tambe esun den Cerro Colorado y asina ki nan sigui inverti den engradece e sector di pesca cu e toolsnan necesario cu nan mester. Nos ta conduciendo estudionan tambe pa posibel introduccion di pesca a base di temporada y establece un plataforma manera mi a bisa caba nacional di piscadornan pa asina ki nan tambe tin un voz, nan tambe tin un seat at the table ora mester dialoga cu gobierno. Y por ultimo, recientemente mi a regresa bek di e ultimo e prome DC Alpha cu a wordo organisa, esey ta e Dutch Caribbean Agriculture, Livestock y Fisheries Alliance, caminda cu tur e islanan den Reino a uni hunto pa traha conhuntamente cu otro pa asina kinan desaroya e sector primario den nos islanan y zorg cu nos por intercambia no solamente conocimiento, pero tambe practicanan cu otro. Y akinan Aruba a asumi e responsabilidad pa introduci e parti di Good Agriculture Practices. Na Aruba ya caba e beleid aki ta cla y awor akinan trahando den colaboracion cu UFA, nos lo cuminsa cu e pilot project cu tur e agricultornan cu ta practicando esaki den forma comercial. Nan ta e prome cu lo forma parti di e proyecto piloto akinan pa asina kinan nos por yega na un certificacion pa tur e productonan cu ta wordo cultiva localmente. Y por ultimo, diasabra ultimo nos tabata tin e proyecto di agroforesteria na Colegio Santa Filomena. Esey ta e di 11 scol cu a ricibi e jardin di alimentacion pa e aña escolar akinan. Pa e aña escolar nobo nos lo sigui traha pa introduci mas di e jardin di alimentacionnan no solamente den scol primario, pero tambe den scolnan secundario y a la vez den mas instancianan rond di nos isla cu ya caba a mustra interes pa esaki. Mi ta kere mi ta lag'é te kinan, mi ta pasa palabra pa Minister Wever pa e elabora mas riba e parti comercial di sector primario. Danki, Minister Arends. Bon dia, miembronan di prensa. Bon dia, pueblo di Aruba cu ta siguiendo nos awe mainta. Danki pa asisti na conferencia di prensa. Correctamente, ya pa basta tempo e dos ministerionan ta colaborando, Minister Arends di parti di sector primario y nos di parti di economia. Nos ta wak cu, ya, hopi bia mi ta cuminsa bisa cu con e crecemento economico ta, bo ta wak cu e economia di Aruba a recupera, pero ainda bo ta wak e participacion, por ehempel, di sector primario no ta significante den, por ehempel, den nos GDP. Nos tin un GDP aña aki 7.4 biyon florin y bo ta wak cu e sector primario no ta representa ni 1% ainda totalidad di nos GDP. Dus tin potential. Nos ta kere semper cu e ambicion di Aruba ta semper pa diversifica e economia. Esaki ta un, ban pone, un reto, ta un ambicion grandi y dificil y nos ta enfoca riba, entre otro, agricultura comercial. Dus locual minister Arends a menciona, parti di maneho ta parti, ja, parti di cria, pesca, pero nos ta enfoca mas tanto riba e esnan cu kier bira comerciante den agricultura. Y ja, minister Arends a menciona e rapport di World Bank, cu nos tin tambe e rapport di SER, Voedselzekerheid op Aruba, cu ta dos documento hopi importante cu ta identifica e retonan y basa e dos ja, rapportnan aki, nos tambe a bisa cu wel e ora tin suficiente research asina, nos tin cu enfoca riba solucion pa nan. Ora nos a wak cu un di e retonan di mas grandi ta acceso na financiamento atractivo y accesibel pa e empresario. Aki, hopi biaha, banconan local ta cobra un interes hopi halto, tin closing fees, nan ta pidi bo collateral cu hopi biaha e agricultornan aki no tin, nan no tin tereno eigendom, etc. Dus ta dificil pa yega na fondo pa por inverti den maquinaria, den instalacionnan cu bo mester pa agricultura mas comercial. E motibo ey awor aki nos tin Aruba Agri Development Company NV cu a bay aan un acuerdo cu Qredits y asina a crea e Agri Fund. E Agri Fund ta un suma di 3 miyon florin pa agricultornan, dus agricultornan esnan cu tin un bon business plan, cu tin un concepto cu por bira un negoshi feasible, por haci un, ja, por entrega un peticion pa financiamento, cu nan lo un financiamento di 2%, sin un hard collateral, dus nan no mester tin un tereno eigendom, nan tin un cas pa pone como hipoteek, nan mester simplemente tin un bon business plan, nan mester por demostra cu e negoshi feasible y ora nan ta bin den aanmerking pa lening aki, entre 5 mil cu 200 mil florin. Na momento aki ya tin mas o menos 900 florin duna na prestamo y diferente otro ja, comerciantenan den agricultura cu ta den pipeline pa haya un prestamo di e fondo aki. Dus e dia cu nos a lansa e fondo a cera ongeveer 735 mil florin na prestamo y awor aki ya nos ta na 900 mil florin y tin diferente otro aplicacion entrega pa esaki por ja, pa nan por financia nan negoshi. Dus por ta cu tin un apetito den sector primario pa bira comerciante. Nos a lansa e Agribusiness Academy, caminda cu comerciante of persona cu ta interesa den aki por haya un training como di 4 siman y nos lo continua cu esaki tambe. 60 persona haya participacion den e programa di training aki, cu tambe ta un di e punto cu a menciona den e rapport nan, dus educacion di nos empresarionan, dus esnan cu ta interesa pa bira empresario di agricultura, of biaha kisas nan tin pasion, nan sa con pa planta, pero no tin conocimento con maneha un negoshi, of esnan cu por maneha un negoshi, por ta idea comercial, no tin conocimento di agricultura. Dus e Agribusiness Academy aki ta un combination di parti comercial, e parti empresarial y e parti di agricultura, dus un match perfecto pa e sector aki. Manera minister Arends a menciona, nos ta trahando riba Agri Innovation Park. E idea ta cu nos ta cu hopi empresario ta encontra dificultad nan sobre ora bo ta bo so, un tereno bo so, un caminda patras, e un caminda largo pa yega, e yega na, por ehempel, awa, coriente, of bia, no tin infrastructura. Nos a bisa kisas un miho idea, of un miho idea, un idea ta tambe pa percura cu nan tur ta uni den un parke, caminda bo por unifica nan, bo por percura pa tin infrastructura general pa nan tur, y asina reduci e gasto di operacion. Nos tin un tereno identifica mas o menos di 5 mil meter cuadra, cu lo parti den plots di mas o menos 1000 vierkante meter, pa asina por practica agricultura mas ja, moderno, cu ayudo di cas, greenhouses, etc. Esaki ta un proyecto cu ta den desaroyo. Nos ta hayando ayudo tambe. Nos ta bezig awor aki cu diferente instituto di conocimento hulandes. Por ehempel, nos a bishita algun luna pa Wageningen, otro instituto tambe priva, pa con nan por yuda nos cu un research y nan ta bezig cu esey, caminda cu nan lo bay identifica kico e miho crops nan cu nos por cultiva na Aruba. Dus hopi bia un hende por ta bisa: "Ja, mi kier bay den agricultura comercial, mi tin e deseo, pero no tin conocimento." Y por ta bo tin cu cuminsa bota purba, bota purba y bota cua ta e miho crop mirando e temperatura, mirando awa, mirando nos tera, e humedad, etc. Anto ora e instituto nan aki ta dispuesto pa bin haci e research ey, nos ta trahando riba esey pa ora, por ehempel, nan por identifica dos of tres crops cu ta algo cu feasible na Aruba. Dus cu bo por planta na Aruba, cu bo por planta den un structura mas moderno. Dus, por ehempel, den un greenhouse usando tecnologia na manera hydroponics, aquaponics, y ora e empresario no mester haci tur e research aki y ban pone mester inverti den e prome fase di research and development cu ta costoso. Nos sa cu, por ehempel, lechuga a successful na Aruba, tin un par di empresario cu ta haciendo esey den forma hopi hopi ja, hopi hopi exitoso y eigenlijk nos kier pa tin diferente di tipo di crops nan aki y esaki ta un, ja, un trabou cu nos ta haciendo hunto cu Hulanda pa yuda nos pa identifica esaki hunto cu e tipo di greenhouse cu bo mester, por ehempel, e marca, e tecnologia cu bo ta usa, con bo ta aplica, dus cu nan ta haya full un begeleiding pa ora nan cuminsa. nan negoshi. Nos ta wak ku e researchnan ku a wòrdu hasí kaba ta identifiká hustamente e punto ei ku nos komo pais mester bai yuda esnan ku ta kla pa sali bai den un negoshi asina i no simplemente bisa ok, boso bai den e área aki. No, nos tin ku sa ken nan ta, kiko ta e retonan, kiko ta nan deseonan i yuda nan konkretamente pa por lanta nan negoshi. Esei ta e idea ku nos tin ku e Agri Innovation Park i tambe ku e trabou ku nos ta hasiendo ku Hulanda pa ku scanning full di e sektor. Tambe nos tin komo un di nos metanan ta nos ta wak ku, por ehèmpel, den produkshon di webu lokal tin potensial grandi. Nos tin ongeveer un demanda lokal di 4,8 mion di unidat, dus di webu ku, por ehèmpel, den 2023 a wòrdu ya konsumí, di kual ongeveer 85% ta importá i 5% ta lokal. Anto, esaki ta e úniko produkto ku tin protekshon di merkado. Dus aki ta pa importá webu, bo mester un permiso di Departamento di Asuntonan Ekonómiko. Dus kontinuamente importadónan di webu mester hasi petishon i basá riba e availability lokal ta duna nan permiso. I resientemente nos a wak atrobe ku a bin un increase, un petishon pa mas webu. Dus bo ta wak ku e demanda pa webu lokal ta subiendo, pero e produkshon no tantu. Nos ta kere ku nan tin un potensial pasobra bo tin e kliente kaba i e produkto ta un produkto ku bo por produsí lokalmente na un forma relativamente fásil i tin algun kompania ku ta hasiendo esei eksitosamente kaba. Manera mi a menshoná, tin mas o ménos 5% di e konsumo total ta wòrdu produsí lokalmente. Eigenlijk awe tambe idea ta tambe pa esnan ku ta siguiendo nos awe approach nos i laga nos sa. Nos ta bai lansa un link dentro di poko pa nan registrá pa asina nos konkretamente por yuda esunnan mas grandi, esunnan ku ta kla pa sali bai ku establesé nan negoshi i duna nan perkurá pa tur e randvoorwaarden in place ku nos por increase e 5% aki. Dus esei ta puntonan ku nos ta nos trahando riba dje. Minister Arends a menshoná e beleid den su totalidat. Ami ke menshoná solamente e parti aki, e parti ban pone ku nos ta hasiendo den parti di Ministerio di Ekonomia, ku ta parti mas práktiko pa e parti empresarial. I ya, nos ta spera ku asina aki nos ta trese un poko mas informashon pa esnan ku ta interesá pa ta aktivo den e ramo aki. Nos ta kere ku seguramente e tin un potensial i nos mester focus, dus nos komo pais mester focus, nos mester perkurá pa nos tuma loke ta e low hanging fruits nan i focus unda nos por realmente krea entradanan pa empresarionan. Mi ta laga e. Danki, Minister Geoffrey i Minister Ursell Arends, pa e amplio informashon kompartí aserka di e tópiko di sektor primario ku e komunidat di Aruba. Nos ta bai pasa pa nos miembronan di prensa den sala pa e preguntanan aserka di e tópiko aki ku a keda presentá ainda. Adelante, señora Andreina Morillo di Bon Dia Aruba, ku e preguntanan. Bon dia, minister, señor Geoffrey i Ursell. Minister Ursell, trese dilanti un retonan ku boso ta presentando ku ta falta di data. Nos a mira ku na 2021 nos mester bai na un press conference di Santa Rosa unda a krea e plataforma pa rekolektá data. Pero esei tabata na 2021, awor nos ta na 2024, kon a para ku? Nos ta hayando data, pero e datanan ta ku nos ta kolektá semper ta di mesun agrikultornan, dus e mesun kriadónan. Dus p'esei mi ta hasi un súplika awe mainta un biaha mas ku e datanan aki no ta pa persiguí ningun hende pa paga belasting. E datanan aki ta pa asina konhuntamente nos por engrandesé e sektor. Manera mi kolega Minister Wever a bisa ku nos ta hayando kolaborashon di Hulanda pa organisá kua ta e crops ku ta wòrdu produsí na Aruba kaba i kua di nan nos por empoderá pa produsí mas. Ta nesesario pa nos tin e datos aki pa nos por fiha na unda nos ta bai invertí, ki tipo di crops ta wòrdu produsí kaba i unda nos tin ku invertí mas pa engrandesé esaki. I p'esei e datanan ta wòrdu kolektá. Anto e persepshon ei for nan hopi biaha ku gobièrnu ta pidi data pa persiguí hende pa paga belasting i den e kaso aki absolutamente esei no ta e kaso. I p'esei hasi un súplika pa kolaborá ku Santa Rosa, provide nan ku e data pa asina nos tambe sa na unda nos mester aloká e fondonan, unda nos tin ku aloká e konosimiento pa huntu nos por sigui engrandesé agrikultura den e kaso aki. Ya. Tambe nos a mira den e pantaya ku tin pendiente loke ta trata e kambionan legal pa e lei di spearfishing ku nos ta skuchando di dje for di ya dos aña kaba. Kon esaki ta adelantá? E beleid ta kla, e kambionan tur kos a wòrdu mandá pa DIZ kaba. Nos ta den espera di risibí esaki. E tin un algun luna kaba i mi ta spera ku dentro di poko esaki por wòrdu formalisá. Asina ki nan unu, nos ta atendé ku spearfishing, Pero dos, nos ta atendé tambe ku e lionfish. Mirando ku ainda e Hawaiian sling no ta legal, basically nos ta hasiendo un gedoogbeleid pa permití esaki, pero nos kier formalisá esaki tambe mirando ku e impakto ku e lionfish tin riba nos bida marino ta uno sumamente negativo i dor di organisá esaki i formalisá esaki legalmente, e ora nan e personanan den komunidat ku ta yuda kombatí esaki tambe por ehersé esaki sin ningun opstákulo. Tambe nos a mira ku minister a hasi par di reunionnan ku e piskadónan ku tambe ta ehersé e parti aki di e spearfishing i tabata tin algun ku tabata sierto molestianan pa e áreanan ku nan mak di bai, otronan no. Kon a para ku esaki? Nos a organisá vários reunion ku e grupo spesífiko aki di spearfishers. Nan a apuntá un grupo, si mi no ta erá, seis spearfishers pa representá nan i papia den nan nòmber. Nos a atendé ku tur e puntonan aki. Nos a yega na palabrashonnan konkreto ku ta forma parti tantu di e beleid ku a wòrdu mandá tambe pa DWIZ pa nan por formalisá esaki a kambio en espera di e kambionan di legislashon ku mester tuma lugar. Dus, una bes esaki ta kla, mi lo por publiká i elaborá mas riba e tema di spearfishing, pero nos ta diswardando riba DZ pa nos por formalisá esaki. Tambe un di e partinan ku ta ban bisa golpea e agrikultornan ta e parti di awa i nos sa ku tin di nan ku ta bai dam pa nan por kohe awa na sierto dam. Par di dia pasá Minister mes a reporta un caso cu a sucede na cu un truck di awa di pos cu a bay bacha awa den un di e damnan. Anto por tin den mente algun maneho pa esaki no sucede pasobra tambe ta daña no solamente dam sino tambe ta afecta e agricultornan cu ta usa e awa di di e dam pa. Sigur cu si. Ta bon señora Andreina Murillo trece esaki dilanti mirando cu e awa E kalidat, e awa no ta ni prosesá, dus e ta bai afektá e produkto ku e agrikultor lo bai hasi available riba merkado tambe. I netamente ta importante pa pa nos atendé ku esaki i p'esei tambe nos ta trahando riba e Good Agricultural Practices, dus e gap, pa asina kinanan establesé standardnan ku tur agrikultor mester mantené na dje na dje, inkluyendo e kalidat di awa. I pa loke ta trata e kompanianan ku ta E septic trucknan ku ta depositá na awa den nos naturalesa. Nos sa ku na DW tin un total di 73 truck registrá, 73 kompania ku ta depositá na awa na RWZI Parkietenbos. Desde ku esaki a sera, tin un total di 48 so ku ta hibando e awa akinanan na RWZI Zeewijk. I p'esei mes nos sa ku tin di nan mester depositá e awa akinan den nos naturalesa i P'esei awor e kinan a intensifiká tantu e kontrol vanuit BCI i DNM pa paga esaki an tambe mirando ku esaki ta algo ku no ta tolerabel. Korekto. Minister a papia tokante fishing aggregating device ku ta bai pone na sierto lugarnan di lama. Por a amplia un tiki mas tokante esaki? Sigur, esakinan ta un metodo ku ta wòrdu usá Kaminda ku e ta wòrdu instalá den nos awanan, kaminda esaki ta un área ku ta e ta atraé piskanan i asina e piskadónan por bai den e área akinan i piska ku den e área lo tin piská. Dus nos ta bezig awor akinan ku tantu Santa Rosa, ACF pero tambe Directie Scheepvaart pa asina kinanan kolaborá na unda nos ta bai establesé e dos vetsnan aki I una bes nan ta instalá, nos tin e fondonan di begroting pa hasi esaki e aña akinan i una bes nan ta instalá, e piskadónan lo tin dos área spesífiko unda nan por bai i haya piská regularmente. Esei ta tur. Danki, Minister. Danki. Danki, Minister Arends, pa tur e kontestanan. Nos ta kontinuá ku nos siguiente miembro di prensa den sala. Adelante, señor Leo Geerman di binticuaterhora dot com ku e siguiente preguntanan. Minister, bon dia, bon djaluna, bon siman. E minister, ami ta bai riba un otro tópiko, minister, si permití mi. Djoeb siman pasá tabata tin konferensia di prensa di ARA i den un di e kosnan ku a bin dilanti, minister, ta ku nan ta indiká ku Gobierno ta haci hopi uso di Serlimar, pero cu no ta paga bisa Serlimar y tin hopi servicionan di Serlimar cu no tin tarifa na djele y awor aki gobierno tambe ta un ehempel ta debe Serlimar. Tin un idea mas o menos con ta bay pak an e situacion aki? Sigur, Leo, hopi danki pa e pregunta. Bo mester tuma nota si cu e periodo cu nan a evalua e casonan aki si mi no ta di 2017 pa 2020. Dus desde cu mi a bira minister nos a traha duro, uno, pa saca Limar for di surgeance van betaling y alaves cu gobierno tambe ta cumpli cu su debernan cu Selimar y esey tambe ta un cos cu nos a bin ta regla y no solamente ami pero tur otro departamento di gobierno, tur instancia di gobierno cu ta haci uso di Selimar cu nan tambe mester paga nan fair share. Anto esey ta cosnan cu ya caba ta andando y ta problemanan cu ta patras di lomba. Selimar mester worde opera manera un compania y si gobierno, sea ta mi ministerio of cualkier otro ministerio, pidi un servicio di Selimar, nan lo haya un invoice cu nan mester cumpli cune y esey ta manera cu Selimar ta bezig ta worde opera na e momentonan aki. Di con haci e pregunta, minister, ta pasobra e te cu awor aki, te cu di aña pasado augustus te cu awor aki, nan ta indica cu e situacion di Selimar a keda mesun cos. Ja, mi no ta ami no ta comparti e pensamento einan cu nan, pasobra si bo por wak con awor aki nan, augustus aña pasa Selimar a sali for di surgeance van betaling, dus a paga tur e hendenan cu Selimar ta paga. Si mi no ta hera, ta debe 7 punto algo miyon na tur e commerciële crediteuren y debe gobierno 13 punto algo miyon na tur e premiesnan cu nan no a draag af nunca na gobierno. Dus, pero ami no tin aki nada pa contradecir nan. Mi kere cu e maneho cu Selimar ta bezig ta wordo maneha mes por pa su mes. Kisas por tin ainda adelanto na Selimar, pero e ta bayendo den e bon direccion si. Esey si mi por bisa cu tur certeza cu Selimar a dal hopi adelanto nan positivo y no solamente ami ta reconoce esey, pero CFT tambe a reconoce esey den su ultimo reportahe. Dus orinanan mi no kier contradecir un hende, pero tin otro instancianan cu ta trece padilanti net lo contrario. Minister, bay tira un bista riba rapport di ARA? Sigur cu si, nos tur minister a ricibi e rapport aki y pa mi ta importante no solamente pa Selimar, pero tambe di Arubus cu nan a evalua pa e informacion aki nan tambe ta yuda nos implementa mehoracion na ambos compania estatal. Dank u, minister. E otro pregunta ta pa minister Geoffrey Wever, den mesun direccion cu servicionan cu gobierno usa pa post. Mesun situacion, mesun aña cu minister Ursula Arends a menciona, cu ta yega un debe di mas o menos casi 20 miyon florin cu ta debe Post Aruba NV. Minister ta na altura y cu si ta bay nos paga esaki na Post? Mi ta na altura di esey, mi ta na altura di situacion financiero di Post. Y na momento aki e diferente, ban pone doorlichting nan ta sucediendo, bin doorlichting di PwC pa identifica esaki y tin un, ban pone, tin un dubbele relatie sobre, ja, Post ta duna servicio na gobierno y ja, en berdad nan tin un debe, di otro banda tin un debe tambe di parti di primanan, dus esey ta algo cu ta wordo cu ta ban pone den preparacion pa wordo, ja, verrekend y cera, si, sigur sigur. Tin un plan pa maneha esaki por lo pronto of esaki ta tarda? No, ta, as we speak, esey ta den preparacion y den proximo siman dilanti e reorganisatieplan lo bay wordo anuncia tambe. Dank u, minister. Dank u, minister Geoffrey Wever y minister Ursula Arends pa contesta. Nos ta continua cu e siguiente miembro di prensa den sala. Adelante, señor Hubert Thiel, di Diario, cu e siguiente pregunta pa minister Arends of minister Wever. Ok, bon dia, feliz dia di celebracion di Tata ainda. Relaciona cu e asunto of e problematico cu tin pa loke ta tereno, con cerca nos ta di soluciona e situacion? Osea, tin hopi persona cu ta interesa den agricultura, utilisa, pero tin problema cu ta bay pega riba cu e tereno. Esey ta un di e prioridadnan cu nos a fiha como ambos ministerio pa canalisa e aña aki nan. a hiba conversacionnan caba cu e minister di infrastructura, cual ta minister president, mirando cu tin tin inversionistanan local cu ya caba tin fondonan committed pa inverti sea den chicken farms of den proyectonan di agricultura, pero e limitacion cu ta keda existi ta tereno. Dus p'esey mes awor mi a menciona cu tin palabracionnan awor akinan concreto cu pa loke ta trata ROP y ROPV ya caba ta indica cual ta e terenonan cu por wordo usa pa loke ta trata sector primario. Y awor akinanan e Santa Rosa lo traha e peticionnan aki y duna advies na DIP y DIP lo voer uit esakinan a traves di consehonan cu nan lo ricibi di Santa Rosa. Dus esaki ta e formula cu nos ta canalisando na e momentonan aki y mi ta spera dentro di poco nos por anuncia adelanto riba e areanan aki mirando cu nos p'esey nos ta hunto akinan awe mirando cu e ta un prioridad di nos ministerionan pa asina ki nan hunto nos por empuha sector primario y e parti di tereno ta un aspecto cardinal y nos a dunele un prioridad pa nos por surpasa esaki. E palabra corecto tabata esey, no? Cardinal. E situacion ta un situacion cardinal. Pasobra un banda bo ta haya bo kier fomenta pa loke ta e departamento ey di agricultura, pero den otro banda bo ta haya e habitantenan ku mester un pida tereno pa nan traha nan kas. Dus bo tin dos kos den un balansa aki ku niun di dos ke yuda otro. Kon bo ta bai pakan esei? Ya, mi Bon, mi kier menshoná e parti di e Agri Innovation Park, dus kaminda ku nos ta wak ku ya e agrikultura tradishonal ta rekerí terenonan muchu mas grandi ku agrikultura ban pone e inovativo. Ora bo wak e por ehèmpel tur e produktornan di lechuga ta riba un tereno hopi limitá, nan ta nan tin nan produkshon i ta pa e motibu ei i tambe pa e motibu di tardansa den ya emishon di tereno nos a kuminsá traha riba e idea di Agri Innovation Park kaminda ku nos a haya dos plòt grandi ku nos ta bai verkavel hinka nan den plòtnan mas chikitu kaminda ku huntu ku ya ku greenhouses bo por tin un produkshon mas optimal. Dus tereno mas chikitu awendia no ta manera antes mas ku bo mester e bendronan pa bo planta, awendia bo por tin bo por tin un produkshon riba terenonan mas chikitu pero bo mester di inovashon. Dus por ehèmpel den e parti di ku nos ta enfokando riba dje ta pa e proyektonan aki por sali padilanti i esei ta e ta avansá e ta hopi avansá kaba. Mi ta kere esei ta algo ku nos a wak kaba ku ta tin un periodo di fast tracking durante covid pa terenonan. Hendenan a haya tereno pero no a usa nan pa e pa agrikultura. Entonces esaki ta algo ku no ta restorá bou di nos ministerio si pero mi ta kere e korekshon akinan mester tuma lugar si mirando ku e terenonan aki a wòrdu duná ku e propósito di wòrdu usá pa agrikultura i esei ta algo ku mester wòrdu korigí den nos opinion. Pero Ora ki nos ta enfocando riba loke nos tin control y nos kier empuha sector primario y awor ki nan esey ta direccion cu nos ta bay. Dus loke tin available ainda dentro di poco lo wordo haci available tanto pa e Agri Innovation Park pero tambe pa agricultornan y criadornan di bestia cu ta cu tin deseo di aumenta nan produccion y tin deseo di bay den e direccion aki. Ok, loke ta e situacion di e spearfishing, tin un fecha stipula caminda cu tur e problema aki lo ta achter de rug? Si ta pa mi ta ayera, pero mi ta depende riba otro departamentonan y nan tambe tin limitacionnan na juristanan. Nan a priminti nos cu prome cu e zomer aki nan esaki lo ta cla, mirando cu e tin cu bay parlamento tambe, dus mi ta en espera di ricibi e documento final for di DWZ pa e por sigui su caminda formal. Ok, masha danki. Danki Hubert. Danki Minister Arends y Minister Wever pa contestanan. Nos ta continua cu nos ultimo miembro di prensa den sala. Adelante señora Elizabeth Wanipa di Freelancer den prensa cu e siguiente preguntanan. Bon dia Ministernan. Mi prome pregunta ta Minister Wever. E tereno cu a identifica pa e Agripark y cu nos a caba scucha cu lo por ta ya operacional e aña aki, den ki bario, distrito e ta ubica? E ta den e bario di, den e area di Pos Chikito. E ta un tereno cu no ta geschikt mas pa pa construccion di cas y ya, mirando cu nos ta pur di empuha agricultura inovativo, bo no mester di un tereno vertil tampoco. Dus e ta un tereno cu ta hopi apropia pa e proposito cu nos tin. Dus e ta un win-win, un tereno cu bo no por usa pa construccion di cas, pero si pa e proposito cu nos tin. Y ki certeza tin cu en realidad lo por cuminsa cu e aña aki? Bueno, certeza, ja, certeza segun un horloge. Pero no, e ta, nos ta trahando duro riba y nos ta trahando pa e keda cla aña aki. Dus mi ta, ja, mi ta spera cu pa prome cu aña termina nos ta cla cu esaki. Danki. Minister Arends, e dump di awa sushi cu awor menciona awor door di mi colega, e persona a caba di menciona cu aumenta e control door di dos diferente departamento. Kico ta e resultado te awor di e control ey? Pa kico no ta esaki publico pa asina mustra na e comunidad cu e accion aki ta tumando lugar? Y tambe kico ta encera si tin boet pa e compania di awa sushi of pa doño di tereno? Den caso specifico aki, nos a publica e resultado, nos a publica video na cua tereno na unda esaki a tuma lugar y mi ta kere uno ta cu esey tambe ta demuestra cu esaki no lo wordo tolera mas, cu e control nan lo sigui, ta haci uso tambe di tecnologia pa asina cu nan sa precisamente cua ta e area nan cu e truck nan aki ta bay. Y mi mester bisa, desde e dia nan e comunidad tambe bira mas alerta, dus a traves di Fixi tambe ta drenta mas informacion cu truck nan ta wordo gara den bario nan ta depositando awa y esaki tambe e departamento nan concerni ta ricibi esaki y ta zorg pa atende cu esaki. Na momento nan aki, kico ta e procedura? DNM ta duna nan PV, dus un proces verbal, y esaki ta wordo manda pa OM. Pero nos ta trahando pa loke ta trata tur overtreding nan di milieu, sea tanto di desperdicio di mondi, di nos naturalesa, pero tambe overtreding di hongerverordening y tambe tipo di overtreding nan aki, lo bay tin un bestuurs aanpak, bestuursrechtelijk aanpak riba esaki, cu ta formalisando e richtlijnen. Den conversacion cu OM mes, nan a indica nos pa contact e wetgevingsjurist cu a traha riba e tipo di solucion aki pa otro isla den Reino y nos ta finalisando aki. Dentro di poco lo tin richtlijnen y e ora esaki no lo mester bay OM mas. E boet nan bo lo mester pag'e na un loketfunctie cerca un di e departamento di gobierno, caminda cu esaki nan lo wordo atendi inmediatamente cune. Dus e richtlijnen nan pa cada sancion lo wordo publica y despues di nan e boet nan lo wordo duna. Dus nos ta empoderando e departamento nan cu toezichthouders tambe pa esaki por wordo canalisa. Y mi ta kere, lastimamente, como minister para mi mester bisa cu nos ta un pais civilisa y desaroya cu nos no mester yega aki nan, pero e ta toca nos yega aki nan pa cuminsa duna boete, asina cu nan esun cu no kier siña, lo mester siña di un mal forma e ora. Ta core riesgo cu por perde nan permiso? Sigur cu si, tur esaki nan ta den legislacion y si bo no ta cambia bo habito nan, te ora nan esey ta un riesgo cu bo ta core sigur. Papiando di e situacion di cachonan tambe ta representa un menasa pa, por ehempel, criadornan di cabrito. Ayera nos por a mira cu hasta un persona awor a ataca na un misa. Con ta bayendo cu esaki, bo pa saca e cachonan for di caya? Na momento nan aki, nos tin un campaña nacional ta ongoing conhuntamente cu AWA, dus, e Animal Welfare Alliance Aruba, cu ta trahando cu diferente partners, tanto e fundacion pa a cuminsa e campaña di sterilisacion di Cero Patrishi y awor cu ta bay di bario pa bario, tur luna ta bay di un diferente bario. Vanuit gobierno nos ta colaborando cu Bureau City Inspector, tambe Centro Control di Cacho, tambe ta colaborando den e proyecto aki y vanuit ministerio nos ta duna tur microchips tambe y nos ta operando, sterilisando cacho di bario pa bario, pa asina cu nan tin control riba e poblacion di cacho. Es mas, mayoria di fundacion ta zorg pa cacho por haya un persona pa adopta den exterior, pero desde 1 di augustus di aña aki nan CDC emiti un maneho nobo, caminda tur cacho mester ta 6 luna bieu, sterilisa y microchip. Si nos no tuma paso nan aki, tur fundacion, nos ta calcula cu lo bay tin un total di 2 mil cacho extra na Aruba y nan ta haci problema mas grandi aun. Dus p'esey nos a enfoca den e colaboracion aki nacional pa asina cu nan atende cu e problema di cacho y pushi cu tin den nos pais y esaki ta e prome stap. Nos a publica tambe e maneho nobo. Dentro di poco nos lo cuminsa. desaroyá e Animal Welfare Center ku lo bini tambe na Kibaima i tur esakinan ta stapnan ku nos ta tumando pa atendé ku e problemátika aki. Por último, Minister Arends, resientemente tabatin un insidente ku un evento públiko na e tereno di ex Bushiri Hotel. Durante un konferensia di prensa, señor Tyson Lopez di Aruba Conservation Foundation a indiká ora ku a puntra el kiko ta bai para di e tereno aki, el a indiká ku esaki ta un desishon ku ta keda den man di gobièrnu. A kuminsá atendé ku esaki mirando ku un di e eventonan deportivo di mas grandi na Aruba lo mester bai tuma lugar e aña aki ainda? Esei ta korekto. Den wikènt ku a pasa ami mes mester a duna negatief advies un biaha mas pa un aktividat ku mester tuma lugar riba e tereno akinana. I awe mainta den un forma informal mi a hasi mi a reach out tambe na ACF bisa nan ku a yega momento pa nan por bini ku un petishon pa realoká e shokonan ku tin ei riba nan. Mi sa ku e ta bai dura un trayektoria mirando ku ROPV ta indiká kaba ku e uso pa e terenonan e tereno aki. Dus mester realoká e shoko pa asina ki nan e tereno aki por haya su uso normal. I awor ki nan e kombersashonnan lo bai ku ACF pa asina ki nan wak kon ta bai realoká e shoko pasobra ami mes no por realoká e shoko atraves di e departamento di gobièrnu. Esei no ta nos tarea mirando ku anan ta e outoridat ku mester atendí ku e parti di konservashon i garantisá ku e shokonan tin un habitat ku nan saludabel ku nan por biba den. For di nan mi ta expect pa ricibi e peticion pa asina ki nan por realoca e shoko. Masha danki. Di nada. Danki Minister Arends pa tur e contestanan. Nos ta bay pa e ultimo pregunta. Adelante señor Koolman cu e ultimo preguntanan pa Minister Arends of Minister Wever. Minister Wever, toch mi ta ke un opinion di minister. Tuma nota ultimo proyecto di minister pa cu renobacion of embellecimientonan di proyectonan, por ehempel de Wilhelminastraat, Plaza Comercio, awo cu nos ta wak na San Nicolas tambe proyectonan cu ta bezig ta renoba y embellecimiento. Toch mi ta ke con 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 ambiente ta den den ministerraad pasobra antes te propio ministernan di mep cu antes tabata hopi contra di usonan di klinker pa proyectonan di embellecimiento. E tempo ey ta bisa cu bo no por come klinker. Awendia kon nan komportashon ta den ministerat? Tin opheshon pa uso di klinker den proyektonan? No, mi ta kere ora ku un proyekto sali ta pasobra e tin aprobashon di ministerat. Dus tur proyekto ku sali ta un e ta pasa den su proseso i e ta wòrdu afgestemd internamente. Bo tin bo departamento, den e kaso aki nos ta hasi nan huntu ku DOW. DOW ta e parti ku ta hasi e parti di infrastruktura. Hopi biaha e diseño ta ta ideanan ku nos tin huntu ku komersiantenan i na e momento ei nos ta nos ta perkurá ora pa ehekushon tuma lugá. Dus tur kos ku bo ta wak pafó tin eigentlik aprobashon di ministerat. Dus den e sentido ei e ta nos tin un ya uniformidat di gobernashon. Dus e desishon ta tuma i ora ehekushon ta tuma lugá tambe. Dus ningun minister di mep tin opheshon pa uso di klinker den ningun proyekto? No, mi no ta No tin, no tin ningun tipo di tipo di conversacionnan aki andando. Ta gewoon diseña un proyecto, ta bin conseho di DOW y nos ta nos ta implementa nan. Danki. Danki Minister Wever pa e contestanan. Yegando na e parti final di e conferencia di prensa en conhunto awe nos ta bay pasa pa un declaracion di ciere di ambos minister. Nos ta cuminsa cu Minister Wever. Bon, masha danki pa e atencion di awe mainta. Nos a hasi, ya, nos a duna un splikashon di e dos ministerionan i pa mi e mensahe ku mi kier keda trese ta ku tin oportunidat den agrikultura komersial, tin e posibilidat pa haya akseso na finansiamentu mas apropiá, dus hasi uso di dje, nos ta yegando un mion di tres mion ku tin available, dus petishon ta pa esnan ku ta interesá i ta kere ku nan por tin un empresa successful, awor ta e oportunidat pa hopi aña tur hende tabata keha ku no tin akseso na finansiamentu, ku e finansiamentu ta muchu karu i no ta hasi e negoshi feasible. E momento aki e ban pone e bottleneck ei a wòrdu taken care of, nos tin préstamo na 2%, dus spera ku esnan ku ta interesá hasi uso di esaki. Lo tuba nos hopi tempu pa yega na e fondo aki, dos aña ku nos mester a traha riba dje, pero el a bira un realidat. I tambe mesun kos ku mi ta pidi pa esnan ku ta interesá den den e industria di produkshon di webo, chicken farms, tambe pa keda pendiente pasobra komo gobièrnu nos ta nos nos ta stimulá esaki i nos lo bai perkurá pa tur e. E hurdlesnan ku e sektor aki ta enkontrá por wòrdu taken care of i asina tambe oumentá e produkshon i ohalá nos por duplifiká òf triplifiká e produkshon lokal di 15% pa 30, 45, 60% mester por ta posibel pasobra tin un merkado p'e, dus tin oportunidat ekonómiko. Mi ta lag'é ti kinan. Masha danki. Danki Minister Wever i nos ta pasa pa un deklarashon di siere di Minister Ursell Arends. Mi ta kere ku Minister Wever a trece padilanti, pa hopi aña caba tabata falta di empuje pa e sector akinanan. Awor ki nan tin un vision, tin un maneho cu nos ta bezig ta implementando y tambe tin e fondonan pa inverti pa hunto nos por engrandece sector primario. Manera mi a bisa na varios ocasion, nos no ta trahando pa e siguiente eleccion, nos ta trahando pa e futuro generacion di Aruba. Nos a cuminsa na e scolnan empodera nan pa a traves di e jardin di alimentacion pa implementa e simia di e importancia di agricultura cerca e futuro generacion pa nan por yuda nos carga e sector akinanan. E ta rikiri nos tur como comunidad traha hunto. Nos ta mira e oportunidadnan cu ta existi den e sector akinanan, mirando cu ya caba na 2024 nos ta na 3% di tur loke ta wordo produci ta wordo produci localmente, tur loke ta wordo alimenta of ta wordo usa na Aruba 3% ta wordo produci. E meta ta pa yega 10% na 2027 y na 2030 yega na 25% y es mas tin e inversionnan, tin e fondonan pa inverti pa hunto nos por bay cosecha futuro. Haci bon uso di esaki pa asina kinanan hunto como un comunidad nos por engrandece sector primaria riba nos isla y disfruta di tur e beneficionan cu esaki ta trece pa nos. Un feliz siman na henter e comunidad di Aruba y mi ta gradici tur e miembronan di prensa awe pa nan preguntanan y tambe pa ta tey presente. Sandra, masha danki. Danki Minister Arends. Asina aki tambe nos yega na e parti final di nos conferencia di prensa en conhunto. Nos ta gradici Minister Ursell Arends y tambe Minister Geoffrey Wever pa tur informacion asina importante comparti cu nos comunidad di Aruba acerca di e sector primario. Nos ta gradici nos profesionalnan di sala, nos miembronan di prensa, desea henter e comunidad un bon siman bendiciona. Masha masha danki, te den un proximo oportunidad.